Musica Brutto zozzo Brutto zozzo Bambino di merla A me sa Che Oh piccolo bambino Senza subconscio Ragazzi comunque Taglio il video Penso Questa cosa sarà la parte 2 La caricherò Penso Domani Poi ci stanno martelli Guarda quanto io vorrei tirare una martellata in testa Ma non posso Chiudo Va bene Cerca in cucina Che devo cercare Da questa E' una fornace Dove bruci i cadaveri Oh beh Finalmente del cibo di qualità Altro che il tuo stupido latte Ma che fanno sti robbi A proposito voglio controllare Qua c'è una manopola Ah qua serve la manopola Ok Qua Che fa Giro Ah ispira Piccolo Mi pare che fosse magneto Là dentro c'è una chiave 2 più 2 Fa 4 Allora tu bevi Tu sei mio Tu sei mio E vai Qui dentro Vai Super il tubo E la miseria E la miseria Mangia di più Ecco c'era la chiave E dove va Qua Segui il gatto nero Dov'è Dov'è Prima era qua Qua c'è un bastone E qua c'è una pubblicità Yeeeh Penso proprio che non me lo installerò mai più Anzi proprio mai non me lo sono mai installato sto gioco di cacca Poi raga se un giorno lo installerò Mi dovete strellare tutti eh Ah là c'è il brutto gattaccio Qua ci sta Qua è un simbolo Yeeeh Spegni le candele Puoi farlo? No Pare di no Ah ah Yeeeh Un giorno farai il botanico Ma non oggi Oggi no Cerchiamo di scapp... Basta Scappiamo più che altro Che devo fare? Non capisco però Che devo fare? Forse raga ci deve stare qualcosa qua sopra? Non mi pare Che cavolo devo fare? Che ci sta scritto? Le candele Questo è bloccato Ciao piccolo Ti piace un bel viaggetto qua dentro? Ah che bello Una cosa che mi rilassa Figlio di buona signora Qua c'è un altro simbolo arcano del cavolo Oh Qualcosa di più chiaro signori Oh non ci provare più Armi o niente no eh Serve energia Che lo ficco nell'occhio sto cacciavite Tutto stronzetto Tutto stronzetto Ma ce l'ha scritto scendi Va bene Eh raga Non so che devo fare Questo libro Raga torno Raga torno quando capirò Newt Vieni adesso Piccolo gatto selvaggio Ah devo spegnere l'interrottore Al momento giusto Anzi no devo levare Newt Al momento giusto Newt al mio tre Uno Due Tre Brutto figlio Qua c'erano i simboli arcani Mi pare che uno era così Uno era così Raga sto andando più che altro Sentimento Uno così Uno era così Eccola Che cosa c'è qua Cercatore Ambrosia Arminace Nell'abistolo di riva Quello che è una tomba Qua non c'è niente Cercatore dot Nicola Sarkham È riuscito a scappare forse Ok questo qua Penso di ricordarmelo Come si faceva Raga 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 mi sto trattenendo dal dire le pa- Ciao tesoro Ti vuoi sedere? Siediti vai Tutto tuo Ti cieco Ti cieco Ipnotizza Ok Qua c'è il suo sempre strano simbolo arcano Prendi il rullino E sono avuto da sviluppare Giustamente Allora Alguien Apre E a Cheese È al negativo Questa foto C'è un piccolo Pampino Di cacca Oh Non me Basta farmi cadere Questo Via dentro La stanza non ha abbastanza buia La stanza non ha abbastanza buia È rotto Qua il suo solito occhio Del signore degli anelli Qua è bloccato Qual è il tuo segreto Piccolo Pampino Arrogante Raga Non capisco Mi sembrava strano Averlo risolto Vabbè raga Ci vediamo Quando capisco Come devo fare Bene Piccolo Bambino Non mi dici il tuo segreto Bene Lo troverò io E per sì Dal caso Che l'ho trovato Ah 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 Quindi adesso Devi Sucare Basta Su che basta Torna là dentro Dimmi cheese Eh vabbè Dimmi cheese Il tuo culetto Scherzo Cheese Dai eh E qua Dobbiamo Completarlo Non me lo perdonerei Se non ce la faccio In due episodi Sto stupido gioco Che altri youtuber Lo riescono a fare Non capisco nemmeno Com'è possibile In un solo giorno In un solo video Il mio tesoro Ecco adesso Mi si è sviluppato Pure fuori Ah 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 Mio Sì sì Ho capito Una foto Ammazza Per una persona Invece per i fiori Le fa rivivere Bella zozza Vieni qua Mamma mia Che stancante Vieni tu qua E tu vieni qua Non posso uscire Non posso uscire Apro Che bella pianta Newt Newt Bravo Newt La tua bella acquetta Succulenta Succulenta Preparo la prossima pozione Ok Qua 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 Di bloccato Ah tu Già stai aspettando La pappa Bene Bravo Brutto Pampino Qua c'è il Frutto Chilo Il frutto Di Blox Fruit E che mi dovrebbe Servire Il chilo Bella domanda Vabbè Riempi calderone Qua mi dice Riempi calderone Perché no Uno Io Cerco quello Che guardare Non voglio guardare Sti stupidi Bene Prepara Intruglio Ah ah Gandalf Gandalf E tu Sei la mia Piccola Cavia Il mio Baby Biberon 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 Baby Segui Newt Arrivo Newt Newt Aiuto Mi ha rapito La pubblicità Raga Giuro che se mi scade L'effetto Della pozione Io mi arrabbio Da morire Basta Levati Pubblicità Raga Sto video È solo pubblicità Sto video Corri No Raga Vado lentissimo Perché ho preso un botto Piccolo Cinese Di sto cavolo No Ho capito Il tuo segreto Adesso Ho capito Il tuo gioco Tu vuoi Che io ti uccida Perché tu devi Far durare Questa pozione Molto di più Brutto Cretese Brutto Crete No Brutto Cretese Torna Lì Torna Qui Brutto Cretese Di sto cavolo Scegli io Dove dormire E tu Dormi su questo Tappeto Simbolo Satanico Vieni Vado settimo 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 Aiuto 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 Raga Ma non faccio In tempo Pesa Troppo Pesa Troppo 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 Se raga Più veloci Di così Non posso Fare Gniut Ti capisco Ma Falo Segui Ecco Segui Gniut Tu reggimelo Dai Non sto capendo Perché si muove Un Due Raga Questa qua La mia velocità Massima Come vedete Sto fra poco Uscendo Dallo schermo Raga Cerco di capire Il suo segreto Vabbè Vabbè raga Fra poco Adesso ho capito Il tuo segreto Piccolo Forbetto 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 Perché io faccio così Faccio così Piccolino Vieni da me Ti voglio Tanto Tanto Male Un Due Tre Vai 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 Newt Andiamo dal signor Fiore E tu Brucialo No Questi qua Mi bruciano Il wifi Sono sicuro Lo fanno apposta Per forza Raga Cioè Chi è che si dovrebbe Installare un gioco Così tanto Dei imbecilletti E basta Per favore Sto per piangere Sto per piangere Perché Io ho visto Tanti video Su questo gioco Che bel sole Sono contentissimo Proprio Ci fa venire Gioia di vivere Vieni Newt Ferma il bambino Ecco vicino Spawno Vicino Ai fiori Quindi Declino Se mi metto Qua Aspetto Vieni Bimbo Bonzo Che succede Metti il bimbo Su Newt No Che succede Che succede Che succede Aiuto! Dov'è il piccolo bambino infame? Questa volta... Mio! Tieni, Newt, cosa ci vuoi fare? In the cannon? Che bella idea! Quanto mi piace quando parli con un pizzico di logica, Newt! Quanto è bello! 3, 2, 1... Pum! Addio! Ok, Newt, andiamo adesso che sei tranquillo e sei felice! Ciao, piccolo fiore! Ti piaccio io, vero? Ma non ti piacerà tanto, Newt! Ah, gli piace, si vede! Guardate come... Si vede che gli piace! Ok, raga, andiamo! Metti in alto la mano, sono il tuo capitano! Muove a tempo il bacino, sono il... Piccolo infame! Che cos'è quello? Che cos'è quello? Perché il sole? Ragazzi, probabilmente questo qua è l'ultimo capitolo, questo che è la pubblicità, ma probabilmente dopo di questo c'è un altro capitolo ancora dove dovremmo scappare. Ve lo tengo per la parte 3, perché veramente, ragà, se no non ce la faccio, veramente è difficilissimo portare sto bambino alla rovina. E vabbè, ci vediamo al prossimo video di The Baby Miello! A domani, ragà!